Ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра абылра аҽацәыхьчаратәи аиқәырхаратәи Очамчыратәи ахәҭа лассы-лассы имҩаԥнагоит. Уажәтәи атактикатә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәын 20-ҩык инарзынаԥшуа аиқәырхаҩцәа. Аҽазыҟаҵарақәа рыплан инақәыршәаны аҩнеихагылақәа руак аҿы амцакра ҟалеит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиқәырхатәын ахыбра издәылымҵыз ауааԥсыра, уи азы ахархәара зун атехника ҷыда, ахыбра иҩнахаз ауаа ашахақәа рыла еилбаашьҭын, анаҩс амедицинатә цхыраара рыҭаразы ахәышәтәырҭахьы идәықәҵан. Очамчыра араион ақалақь аҿы абра аҩнеихагылақәа рҿы аҽазаарыгӡарақәа мҩаԥысуеит. Ари учение ҳәа ззырҳәо акәӡам, ари аҽазааҵара есымша иаҿуп арҭ аҷкәынцәа. Аҽазааҵара ари графикла иоуп. Мышкы 2 сааҭк апрактика ауп, гәаҳәарыла зегьы аӡәк иеиԥш еицлабны рҽазыҟарҵоит. Иазгәаҭатәуп аиқәырхаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа қәҿиарала ишынарыгӡаз. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.